ก็ปีนี้ระดับนิติทุม APSLC หลังเพล constituency ลองนิติทุมการเคลมรับคอร์ตีอิงเจอร์คุมเป็นปีนี้นิติทุมมีเดียตุมพันสุภาพคนกันแล้วนิติทุมนนต้องสิกอดเป็นระบางโซ่เพรสมิดกันนี่พอนัลลัมทิ้งแล้วกันแล้วnon-jong itum hur ke chudut itum karbi yanang bong mi phi mi ke chekai lam ke pangyar pini ke sorsa lasi langam lo pulutang te komasi ke chok la pen komasi ke chok che iletu lake karbi yang longara west east la pen di masa karbi solang dora anstami itum mathadam pe mi pen la soalam long ke ditum munti dam nang je ni tu mi puji kang tu mangala hello non molong kahori tu dalam ni tu APSLC itum phane ke jap na ba ka president ake hai jai ka tharsa ami phi me ke kai labang so phuthak si ni tum pini ningduk lo la pen koma tum si mi phi ke kai lama alang ni tum phan ni tu mahin pen pin rem lo athe pilo pulo tangte ni tu APSLC atum ke komana phanta ni tum son mi phi ke kai pu ni tum claim kli akonali tum ta theklong le det lak tai theklong le pin lak tai la so ni tum APSLC tum mi phi ke kai pu le komane siam phani tum mi phi ke kai tang ho komane MP phan mi phi ke kai tang ho ni tum claim kli ba ka prek a party tum claim tai ni bonta mi ni tum claim kli je ni tum APSLC tum ke ining inthir epen si tum labang so party ke ni tum ke kaparja lapen ke inthir epen ke te song saur tur ba ni tum claim phani hang he lasi alang li jai ka thar sar ke hai kala ke inthir etaba saur tur bangali konani ingim dum ha komani party long chobe dum da pu ahormu bali itu ma jai ka thar sar ke inthir et khe phan che song bin no longri long pat phan che song bin no alang li ke future phan non la lang li phan mi phi ke kai le tum han ta je ka thar sar ke che song pi bom lo lang li tum han ta lasi mi phi ke kai tu alang li tum sta me matha nangi la ke ake hai je ka thar sar phan le mi phi ke kai gali ni tum kar bia khai ban si la ke mi phi ke kai ni tum phan pe penang kai rap do ku si ni tum bagala ke dar bangai kroi dam jadu kasi alang li tum phai tu hin ben pin rem lo ja semet pin rem lo ko pia KSL ma kopi si kama thadam peng ma je mi phi ke kai non he jong son le mi phi ke kai pu tang te chief minister atma mi phi kai non ta pen ga chief minister asam chief minister himanta biswa sharma alangli hemaso riniki bhuya alangli ko anong ne kar biang long le ke chirai kar biang long le ki thi parhum hai mi phi me kai dun hun ma la so kes etu la lam ding ru ta kes etu na tum kai dun hai kadunai hi pilo pulutang te lamding ru a KSA tum ke ko pilo pulutang te je ai ka thar phang tok bom ya je ai ka thar phang tok bom je ai ka thar sar phang pulut te lage lalo je ai ka thar sar pulutang te lage ko pilo pulutang te APSLC lo non alang like litu president lo ko alang li phalet tirna ko alam silake alang litum ning ki hinu ben ning ki ho ben ke claim akam pini je ka thar mi phi kai yo ni alang tu bang thom phi chong pro tum chan ma pini ke ong dum akarbi atok anu west east dimasa akarbi atum an ke pini kheya phang longria phang kachima tha tum la pen ahok pa akarbi tum an ke pinya ning du khur pinya ning du lak je ka thar mi phi kai ko la si ake ha je ka thar sar phale mi phi kai nei kali ke kai nei ke CM atum phang MP atum phang MLA atum phan selang itu mi phi kai nang ye polo kadakar biang lo corruption ke claim ke alang tum thek dak lo sita me alang tum hala dak ba ke claim dum desi la khai phan ke song karja pia bang phan si ami phi me ke kai ke bini solang lo kar biara tum matha pe me tha akenang so ma ja ka thar sar mi phi me ke kai akenang so ma lang li phan ka attack nang hi la si ni tum all party hisidar conference mate APSLC lang pher constituency hin pe alang litum phani tum jasse met pin rem la pe sialam gele hello ate hai je ka thar sar phang
lapen partia phan po men pensil itu mana target do sindu kudam dedi athe ake hai ye kathar sarke lamding ru da kese phan board ko dangi puga lang li kudam de ki puge komalo pulo tangte kursing timu organize secretary APSLC lo ake hai kursing timu ang ho ben sikadinge lasi ঠিক আছে alang ake hai kursing timu ami PC nege kai usonte halale sonala nona bangke boykot dangi lambing ru da case e dum phan boykot dangi pugani ye ke komala pulotang te pinikar bisolang dora chini et non kani ye bangke anul kaprek lapen ki odam thomi pige kai bangke ye ka thar phansi lalo pulotang te ko ana case e lo la tum lambing ru tum case e ko ana ke thek lo ko ana ke re lo kasi isilam ni ni ye ning ha pinikar bi ang longara west east lepe hadi masa ke dokar biara ana phanta dili labang so social media hoy pe dili pachini lo alam itu phan lamding da case edam phan amman ki pg puke kar biara tum aning hang lo ni ঠিক আছে khaya mo ar bung ku salang tum chi pulo ko to ni tum dak roilo sita alam itu arjam ke kar biang lo mara ke theklong hur lo ke dam tang case etu nang se teng du theklong hur lo ke di case edum ceteng du ka ceteng adum ka cemat ko adum ante halabang so case e khe mora bung ma lasia holo khe mora bung ku alai tum puji case e tum puji sita ahok do case yang bong ta ahok a case e do lage pini ni di pudam ni ke ni tum ka case is lepe hadi masa ke dokar biara ana phanta ni labang so social media hoy pe ni pachini lo alam itu phan lamding da case e dum phan amman ki PG puke kar biara tum aning hang lo ni ঠিক আছে khaya mo ar bung ku salang tum chi pulo ko to ni tum dak roilo sita alang itum arjam ke kar biang lo mara ke theklong hur lo ke dam tang case e tum nang cheteng du theklong hur lo ke di case e tum cheteng du ka cheteng adum ka chemat ko adum ante halabang so case e khaya mo ar bung ma lasia holo khaya mo ar bung ku alai tum puji case e tum puji sita ahok do case yang bong ta ahok a case e do lage pini ni di pudam ni ke ni tum ka churugang tung bang ke lehlo ahok a case e bang ke non samson teron sara ke hai a case e bang ke pini lage khaya mora bung lo si khaya mora bung ke isi de hinni ke thom mora bung ke do de ahok lo amoyar bung lo case e tum ke sita me alang ni teron sa ho ke ya pona case e bang ke lage tum kroja men tum lapen thu bang ke non son lamding ru da case e putuma bangke ha rongpia sang ho ki ja pona case e son putuke ko mat akar bi tum si alang tum phangke man peng ki pg aning ke hang bang dolo athe alang tum methansi rat atheng no long arjan ke hinno lapen ke arjan ke lang no selang tum ci paklang si social media lang ta lang tum methansi chipilo cheteng du de ekdom pini aphu ka chetong lan ansi alang tum long ke social media lang dipatlang dak tangte la lo bulo tangte pini khayam wara bung pu ci puke karbia khayam wara bung pu nang tum ci puri ni tum manang ba therak kori nang tum ke ko mane ko manam war bung jiplang ta haji ta karbia khayam wara bung pu nang tum lam dingru da kese de ke ci puri ko mane ko mana kese du pi ci puna athini tum therak du ala ni tum ba kese pu nang ci pudun ma ke therak du pini la bang social media hoy panili ke om do kese pani thanga pudan tum ke bosta be alang itu rongpia sahu ke Japong KSA la lamding ro tum bangke nitum KSA pu ye bang ta tum methang ke therak la se bini labang social media hoy pen nitum pu dam tu magala hello kupilo pulo tante je ka thar saraphan abi phi mi ke kai nai ke koma tum lo ke che tum sonte bang kai muni ke che so tum ko pacha hai muni tabe kar bi hi ja khe hijab khe ya phang ki pa jok ye bang long ri pe jok ye bang pasin me phi me kai rong udo tang de la ke pini labang so acha tai long sini thandar lo lamding ru da KSA rong pe sang ho ge ya pon da KSA long bang ke la ke KSA punali tum chi pudun ri kupilo udo tang ke jini ki nang tum ke claim ke de tang ya kam si nang tum claim de ulo tang te la ke komana bongo sena lapen ke RSS tum si labang so akam ke paklem toilo alang itum arlo kopena ka chingwai do si
bangkit ye so tum ke klem a he kam si lamding ru da KSA tum ke labang so kam klem dum det lo tasi ahok pe da bangke lage KSA tum lage klem kali lapen kini tum KSA tum si klem ta pupe lake bongo sena RSS tum si labang so kam ke klem lo pusi tum ke jong pon thip ji lasi pini labang so a social media hoi pen rat aphan ni tum lang pher constituency APSLC hoi pen ni tum labang so social media theng no wang si rat aphan pe chini lo lam le lo tong lo sipini nilitum da langfer constituency committee pen da social media mate media bang tutum han ke hangan ko athege lan lo je la non viral du jitu all karbiang long lo elitum anutin bang putin sita menon theklong lo kopi potsi viral du ma la penda arut kos ke kopi lo te elitum theklong ji la bang so arut kos ke pilo lo te la ke sainik school jitu samelang so inghana fully along jitu halada sainik school ki biji pu men pen bon sita me halada la bang so school ki bida malong hada langlok so aradatum kroi credit ajoine la pen ke aku puthot halada radatum kroi credit pen aku PSLC dum ta halada stand dun lo halatum along arjab dun lo halada radatum han kacerai kom duni fan PSLC tum ta harga arjab lapen especially la nilitum central committee coursing team ke hai organizing secretary alang lisita me hala bang so puthak arjab pidun lo lapen hala bang so puthak karjab dun pen hala tum man kacerai kom dun ji pu joine pen ala case a tum hala dak lam thama padulo mate hala tum fan jong lo atema lamding road case a alang litum bangke de ladak sainik school samelang so nghan fully long ki bigi meolo development of fanlo pusipu bons tami hada gara tum bangke la sona development ke nang ne nitum longli pek thek thik lasi KSA bukan penta litum jethan lo je alang litum de khaya moyar bung inte haladak lang lokso akar bia rat tum khaya moyar bung gali den ma KSA dum ke halatum long people se arja bun de halatum nong si arjab dunai halatum nong si cerai dunai cerap dunai bons tami alang li tungke cerap dunde si toliram ronghang ke hai CM ben kewan tang ho scheme mada development an ke misen lo itum cerap dunang ji pusi purong lasi lamding road ke se thomson rongpi alang li ke khaya moyar bung bolutang te alang li ke khaya kisung lapen karbiang longa khaya tu along si arjab dunai alang lige konama tangka ke doling tangka ke pialing lapuson karja abdun lapuson kalida dabang punai KSA tu ke lasi non jitu ake hai jayga thar sarfa alang li to mifi kailo bonsta mi people lo lata alang li fane kidnappers ko KSC pabon lo karbi bodim kidnappers ko lasi alang lige karbi kusita me karbi dim puke KSA tuma dim lagi bi gali alang liga ninje gali alang lagi puke la puhan lo je kidnappers association atum si coursing team ngake hai phan ke kidnap ta pusi alang lagi pu lasi non jitu ka pache thang thro bangke tuliram ronghang CM ke hai alang li si KSA tumhan alang li si aku puthot alang si party to si je KSA bo full meaning ke jayga thar ke kidnappers student association pusi nangki pu sida jay kathar sara ke hai alang li ningje longli lasi alang li fan la person ke claim thomson rongpi alang li tum la bang so ke claim ke chok chepot nili tum ke pui bang la lo alang li ta la bang so mi phi ke kai pot alang li tum dia cho hang bek nang jay kathar sara ke hai alang li fan se alang li tum dia cho hang nai ako alang li jong si dia cho hang he polutang te nilitum tala 26 constituency along sita me alang li fanta me fi ke kai pon padukogi thomson rongpi fanta la se alang li fanta nilitum sodak pen pinrem lo la pen alang li fanta tuning lo alang li ta prap jin pen alang li jayga thar sar along dia chu hang sonte ba che hang vek nei pusi nilitum ke alang li fanta labang so lam ring ba alang li fan pachini lo athema sainik school alam pen lokke lapu an ilitum karbi khayang bong kacharbu inangji mate kachi bhongai alam gali athemala development pulutang development sainik school ki kim nai ke langlok so pir thedeluma hada kalong le long deluma
asila bang so sainik school ke haladak jong salam ki do kok polote nilitung ki puduni ke lalo haladak kim ke dalo nama alam ki ga wedding haladak le kim nam sonte meong chorji te manon ke alam ki do lo la si hadak ki mam de bang si ke melo no la bang so sainik school ki kim nam nai ke ladak utor borbil long tadak pgr vgr long le do polo haladak kim nam hadak alam ami dei ke people hadak kim mam de hadak bongo sena bongoli tum do ko pon ma hadak karbi tum han ke kecerai kom ka wepot ke lang silet kacing hona wilet posi hadak wek nai pu mande non ke lasi nili tum mai klar dak pen ke pachini dunia ke hai dr tuliram ronghang phan jong silong le we polote langfer constituency long ngano langfer constituency long pgr long le 500 bighas do long sek an long hala dak la so sainik school an kim dage thangalam da bele langfer ban thangalam da dage pasik sa ronde jong si dak pgr long le long polote athiman non dat 500 bighas long leta niltum karbi dungela dage pgr long le ko masi dage chok chutu kiam de monster me kechi so tum ke non la daksi pangthe lo daksi non lut bom lo daksi claim bom lo lasilom son kachirai komi bolote la dak pgr long le nang ki moi buse nilitum ke la dr tuliram ronghang hana chuding ri dun lo asilan sinilithan ten pajit ko